estar viendo cómo nos estamos moviendo. This is not normal. This is perfectly. ¿Y viste la torre? Esa como ahorita. Entonces vamos a estar ahí en Alexanderplatz. Alexanderplatz es como el Marienplatz. Ahí nos vamos a quedar nosotros. Ya, aterrizamos. ¿Por qué no estamos moviendo? ¿Quién dijo? Él dijo que había viento. Que iba a haber viento. Qué pinta ese edificio que dejan en par los aviones. Ya llegamos. Ya estamos en el aeropuerto. Se ve que el bebé. Amor, aquí es EasyJet Land. Hay como 30 aviones de EasyJet. Ay, gracias a Dios. Ladies and gentlemen, welcome to the one and only Berlin Tegel Airport. The cabin crew will leave Jesse soon to complete safety-related duties. We kindly ask you to remain seated until the aircraft reaches a assigned parking position and the seatbelts and the buffet have been turned off. Be careful while opening the overhead lobbies to avoid any objects from falling down on themselves to the local non-smoking restrictions. Before leaving the aircraft, please check that you take all your personal belongings with you. Check underneath the seat.